sama lennujaam ära. Ja nüüd ma lähen kõigepealt, kuna ma sain jõuluvanalt pesupoe kinkekaardid, siis me lähme käime kõigepealt ämmamamaga koos pesupoes, sest ta kardab, et muidu ma ei realiseeri ära neid, nüüd ta peab mu käe kõrval viima, ja selline ma kord olen. Ja siis me lähme esmaspäevasele jazzi õhtule, ühesõnaga. Jah, ma filmin telefoniga, sest et ma ei viitsin seda kolakalt kaasas tassida. Sellega on alati veits ebamugav ka. Nüüd kui heli on veits halb, siis andke mulle andeks. Tahaks ise endale lihtsalt ordeni anda sellest, et ma julgen avalikult vlogida. Mingi 3-4 aastat tagasi. Never. Praegu jumala suva. Kõik nii ilusad naised Eestis. Täna on meil siis külad meie armastatud päikesele Mari Jürjens. Üks kõverat puud, öös raabis. Ma olen nüüd kodus. Hendrik paneb Editi jukut magama. Eli vist magab juba. Kontsert oli ime armas, nagu Mari kontsertid ikka. Väsraga. Mari on alati imeline. Need jazziõhtud on alati imelised. Mul imeline M, kellega ma koos ma käisin kuulamas seda. Nii et mul on hea olla. Enne seda me käisime, nagu mina ei ole tõeline naine. Mul ei ole alati juuksiotsad täiuslikult lõigatud ja ma ei käi kosmeetiku juures. Ja ma ei kanna kallist pesu, mille ma valisin välja pesupoest ja ma tunnen ennast sageli nagu selline saamatu plähmerdis teiste päris naiste kõrval. Aga jõuluvana tõi mulle pesupoeg mingi kaardid ja kuna praegu nagu minu armas M suunas mind hellalt kuid kindlalt, et praegu on nagu soodukad seal poes, seal Mark and Andres. Praegu oleks nagu kõige hetkem õigem hetk seal ära käia. Ja nagu, ma ei tea, ennast üldse nagu poes käimine, poes riidest lahti võtmine, asjade proovimine on nagu, ma olen kärsitu inimene ja ma tahan, et asjad käiksid nagu kähku ja et nad oleksid efektiivsed, soovitavalt, et nad ei maksaks raha. Ja ma ei tea, see ei ole nagu minu ja ma ei oska seda seletada, aga see teeb mind nagu närviliseks mõigepärast. Eriti mõte pesupoest. Aga samas mulle meeldib, kui mul on nagu mugav pesu seljas ja mul ei pea olema ilus pesu. Mul ei meeldi selline pidulik, seksikas, pitsiline pesu. Ma ei ole pesu tüdruk selles mõttes. Aga mulle meeldib minu mood ilus pesu on see, millise mina valisin. Ma näitan teile kohe. Aga see inimene, see müügi konsultant, see proua, kes mind aitas, oli väga hea. Ta oli nii lahe, ta oli kuidagi nii siukes särtsu täis, talle nii meeldib see, mis ta teeb, et ta nii hästi tunneb oma tööd ja ta oli familiaarne, aga mitte nagu ebameeldivalt pealetükkiv ja hästi siuke nagu kodune oli seal olla. Nagu definitely not sponsor, eks ju. Lihtsalt räägin oma kogemusest. Ma näitan teile. Ja ta pakkus mulle kõiki maailma ilusaid värvilisi pesusid, aga ma ei ole värvilist asjade tüdruk. Mulle meeldivad värvid, ma armastan värve, aga mitte oma seljas. Ja ma võtsin ühe beige pesu ja ühe musta pesu. Musta pesu. Mulle meeldivad sellised nii-öelda laserlõigatud sellised natuke nagu sportlikuma lõikega. Või noh, ma ei tea, sellised rinnahoidjad. Need nagu istuvad mulle kõige paremini. Nagu siletad ja ühes tükis ja ei ole midagi üle liiks, et aga nagu juba ilusti nagu kaunistavad minu tunne.
ja siis usped nende juurde. Ah, muide, ta ütles, et ta oli väga kohkunud, kui ma talle rääkisin, et ilmselgelt, et noh, ma ei tea oma suurust ja kõiki asju, sest et ega isegi seda, mis mudel mulle sobib, vähemalt arvasin, tegelikult on kõik suht ikkagi enam vähem sama. Et ma ütlesin, et ma olen nagu 3 last imetanud ja ma ei, täiesti haige, ma olen mingi 3,5 aastat oma elust imetanud, seda kui rämedalt pikka aeg. Et ei ole enam nagu asjad seal, kus on varem olid. Ja siis ta oli mingi, ooo, ma arvasin, et ta olete mingi 19, et noor neiu. Ma ei tea, kas ta nagu meelitas mind või päriselt mõtles, aga... Teine on selline. No, sisuliselt täpselt sama nagu lõige. Paelad on selja veel risti. No minu mõelest kõige ilus on pesumaailmas. Ja siis mustad suuspead. Selle juurde. Ja 2 paari pesu. Ja oli tõesti soodub aga. -30% oli. Kõik see ei ole muidugi nii kallis, kui ma arvasin. Ma arvasin, et see on kallis. Päris tore on. Ma panen selga kindlasti. Ja homme ootab meid ees tööpäev. Heli tuleb. Mul on vaja käia kaabitsates. See on ebanormaalne, kui palju mul on kaabitsad välja. Kas on paadaks ta vaja? Ma ei tea, kas te näete. Merlinetud küüned püsivad nii hästi. Mul on tavaliselt alati kõigi tehnikutega küüned rämedalt lahti löönud. Ja need lihtsalt seisavad kalju kindlalt mu sõrmede küljes. Võt. Aga ma lõpetan tänaseks ära, ma olen rämedalt väsinud. Ja me näeme homme hommikul. Tšau! Tervist! Käes on teisipäev, ma arvaks. Ja ma ei järganud täna just kõige meeldivama enesetundega. Ma ei saa aru, mida mu keha korraldab. Okei, et sul on nagu külmetushaigus, aga nagu sul nüüd viga on. Aga mul ei ole hea olla täna. Ja ma olen diivanil teki sees tööd teinud. Aga nüüd ma pean kahjuks ikkagi kodust lahkuma, sest minu 5 meetrit välja kasvanud küüned ikkagi tuleb korda teha enne, kui mul kõik tagurpidi käivad ja mul sõrmed otsast ära murduvad või midagi. Nii et ma teen selle ponnistuse. Käime küntes ja siis just Anniga. Anni oli mingi, sul on ikka veel need samad küüned, mis me tegime detsembris, sest et me käisime koos. Ja reaalselt sellest on möödas. Ma ei taha mõeldagi, mingi 1,5 kuud äkki. Väga hull. Et lähme teeme küüned ja siis tegelikult oleks väga korra tööl ka käia. Aga ma söön enne midagi, sest Anni pahandas juba minuga, et ma ei söö midagi. Ja ma pean sööma. Ma käisin Merle juures. Merle juures on tore nagu alati. Ma tegelikult nagu... Mul ei meeldi, nagu te nägite, kui palju mul on küüned välja kasvanud. Ma tegelikult ei suuda leida aega sellist asja teoks. See tundub nagu õudne nagu aja raiskamine. Ehkki nagu hoolitsetud käed on olulised ja Merle on väga tore ja nii. Aga ma ei jaksan täna üldse. Ja ma olin hullult entusiastlik, et ma lähen nagu tööle pärast seda. Aga mu keha on nagu täiesti läbi. Mul on nagu nii nõrk olla. Ma ei saa aru, mis mul viga on, aga jäljul ma tulin koju ja nüüd pean tegelikult hakkama tööd tegema. Tõlkime jälle neid veits haigeid Google Translate tekste. Jaks üldse. Ja need on mingi terve kaustada, ei saa nelju nagu. Ma ei tea, kuidas ma ei... Mega paanu. Kõige hiigel suurt on juhtunud. Te ei kujuta ette, kui suur asi see on. Ma olen 3 aastat peaaegu. Väga tahtnud müüa kuldseid ja roosakuldseid ilusaid alumiiniumraame. Sest et ilusa kuldse liistuga raame ei ole. Meil on need samad raamid roosakuldsed, aga väga väikesed, aga suuremaid ei ole. Aga kuna see huvi nende vastu on ainult meil ja teil, meie klientidel, siis me ei ole neid saanud. Ja see oli kogu aeg nagu see moment, et me peame neid tellima nagu väga-väga palju. väga palju ja see on nagu tohutu summa, mis nende alla nagu nii-öelda kinni läks. Ja selle otsuse langetamine ei olnud kerge ja see tootmine toodeti spetsiaalselt meile. Neil on meie näopaberid. Kes ma olen? Ja nad on kohal. Need on valmis ja need tulevad meile homme ja ma olen lihtsalt nii elevil, et see ei ole normaalne. Nii et, vau, meil on nüüd pildiraamid. Issan, kui lahe.
Need on nii ilusad käed, on nii ilusad ja kvaliteetsed raamid, nendes nagu kõik eriti fotopostrid ärkavad nii ilusti ellus, see sõike peenike, matt, kuldne, ideaalne, stiilne raam nagu, või roosakuldne, on nüüd olemas. Ma ei suuda seda uskuda. Ma lihtsalt suuda seda uskuda, see on nii lähe. Et kellel on vaja kvaliteetseid kuldseid raame, roosakuldseid kuldseid, siis nüüd te teate, kust saab. Oh my god, kõige. Ma loodan, et kui ma homme tööle lähme, siis ma saan näidata teile. Aga ma hakkan nüüd tõlkima rõvedat toortõlget, nii et soovige mulle edu ja palvetage mu eest. Wow. Et voilà, paneeritud kana sisefileed. Nii ilusad. Ta on mulle! Istu sööma palun, kohe praegu. Tere tulemast koju. Tšau! Tšau, Anni! Itti, palun pane mu kleid tagasi, sina ei saa mul triideid ära palun. Kulge! Sööma! Sööma, onko sööma! Siin on täna siis õhtusöö. Hautatud brokoli. Paneeritud kana sisefileed, paprika ja tipikaste. Siuke askeetlik, aga samas väga pidulik, sest et mul on nii maitse paneeritud kana. Ja siit ma juba võtsin ühe hapsu tegelikult enne. Selline. Mida kana sisefileed, nii ma ei pidanud neid isegi lõikama. Selliste kujuga ongi. Väga mugav oli teha. Hädisu! Hädisu! Tääd on nii, kui ma söön. Juhu mingi kastel lapab suust välja. Hädisu! Erisus. Tere hommikus, vlog! Tervist, tervist! Uku on nagu politsi saates taustavalgus ja siis vaimu märgat on nii nägu. Mida sa teed, Uku? Ai, mul on ju ebameeldi, kui sa mind... See on padut, see on padut! See ei ole tuut, see ei ole padut, see on emme. See ei ole padut. Ei, see ei ole padut, see on emme, meeldib tutvuda. Olen sinu ema. Tuttav meeldida. Nii, on juba kolmapäevi, ma pole see nädal mitte ühtegi korda kaamerat kätte võtnud. Piidlik! Täiesti piinlik. Siin on iti. Ja hakkame suundama lasteaeda, kooli, tööle ja koju. Jääma. Mul on sõike hommikune. Tere. Motivatsiooniring. Ning see jääb juba suundama kooli. Väering. Väering. Rohkem pold midagi öelda. Kohtume peatselt. Praegast pold jah väsind olen. Ma ei viitsi enam elada selles. Poole kaheni mingit toortõlget toimetada tempos, aga mul on veel täna minna mingisugune. Ma tegin eile ära umbes 30 tükki ja täna on jäänud veel mingi 15. Ja ma ei viitsi lihtsalt aru. Kui mina juba ei viitsi varata, kui palju sa need tõlged. See peab neid tähendama. Räve! Ossa jõit! Issa on kõige, nii ilus raam on see ikka. Täitsa raam. Kuldne roosakuldsed läksid. Ja roosakuldne. Oh my god. Oh my god. Mul süda niimoodi puperdab. See tundub nagu väike asja, aga tegelikult see on nii suur asja ma jaoks kuu. Sul on ju see ka see, jah? E-pood. E-pood. On, jah? See on... E-pood ka ikkagi kahtene. Enam vähem pooleks, jah? Pooleks, jah. Mäletad, kui me olime veel seal kadakad e-putkas kolmandal korrusel või? Muidugi. No mul on siin poolteist aastat ainult trendileping veel, nii et... On või? Jah. Võibolla lõpetame ühel ajal. Nii tore. Noh, sa vaatad uue koha. Ma olen ikka veel ainult mina. Keegi pole mulle õpetanud, kuidas ettevõtet juhtida või... Keegi pole mulle andnud raha, millega poodi mängida.
ma nii harva üldse jõuab kohale nagu. Issand, kui palju neid olid, kes pahatahtlikult tänitasid, et hiljemalt esimese aasta lõpuks on see näkane pood pankrotis ja... Ja ma kõige hullem, mis kõige hullem, ma ise ka. Praegu on siuke äge hetk minu ajaloos. See tundub nii lamp, ma kujutan ette, aga ma olen seda nii kaua oodan neid raame. Te olete nii kaua küsinud mult ilusid kvaliteetsid kuldseid raame peenikese liistuga ja roosakuldseid. Ja nüüd mul on need. Ma panen need nüüd välja. Ma ühele imenuinule selle suvisele pruutpaarile tellisin küünlad. Leidsin piparmindrohelised küünlad, täpselt sellised nagu neil pulma vaja oli. Ja siis nad tõid mulle, nagu mõtlesid segu, aga veel parem kaavat. Mul lemmikud piparmündi šokolaadi, keegi teadis. Suur aitäh teile, te olete nii nuinud, nii ilus paari ja ma loodan, et teile maailm kõige ilusam pulm. Nii tore. Eidi, mis me teeme? Hinda mõtlen. Hinda mõtled? Mõtlen, jah. Kuhu ma panen, millises on nurk? Sa mõtled hindu välja neile. Siin need on nüüd siis. Kõik meie nunnukad. Nii ilusad, on nii rahul. Nupsikud on nüüd väljas. Just oli väga loominguline või väga meeleolukas klipp oli just sellest, kuidas ma kaevasin prügikastis, et kassa klappima saada, sest ma lõin kogemata ühe kaardimakse sularaha tehinguna läbi. Ja siis ma kaevasin tšekke, et saaks õige tšekki tühistada. Väga komeline oli. Aga kahjuks kaamera objektiiv hakkab ära surema ja te ei näinud seda. Jõudsin koju, nautisin just imelist haklihakastet by Hendrik Põrno. Ja pärast seda, kui ma kõhu täis sõin, rämedalt väsisin ära. Tegelikult peaks hakkama jälle neid toodvõlkeid kirjutama, aga minu parandamalt. Aga lihtsalt siuke tunne on. Aga nii, et ma veits puhkan joon kohvi ja siis... Vaatame edasi. Tere hommikust, on neljapäev. Ma olin eile poole kolmeni üleval ja toimetasin ikka veel neid kuratü tekste. Ja minust need lähevad aina hullemaks. Ja ma lihtsalt nagu ei suutnud arvata, et siin nii palju aega võtab, siis ma nagu trükkin mega kiiresti. Ja enda meelest olen sellises toimetamises ja tõlkimises ja ümberkirjutamises ka nagu kibe käsi. Aga selgub, et mitte piisavalt. Ja sellele projektile väga omane on see, ma olin sellega arvestanud, ma teadsin seda. Et kõike on vaja eilseks ja ei saata kii aru, kui nagu hull selline nagu asi on. Aga nõusnaga, õnneks Madike näitab mind, sest ma olin ikka täitsa kurb juba. Ja ma saan selle kohe valmis, aga no siis tuleb ilmselt järgmine, mis peab üle omseks valmis olema. Ma olen poisuga kodus täna. Tere poisu! Poisu on meil nüüd täitsa tubli. Eile Anni ütles, et ta oli lambist kuulis, et uku põnnitab kuskil. Ja tüüp oli ise roninud suure poti peale kale. Ta on meil nüüd ikkagi nagu täitsa masjooba. Õnnetusi veel juhtub, aga muidu ta on ikka ilgelt tubli. Praegu näiteks talle meeldib siin vannitoas teha ja kuulata oma hääle Kaja. Ja siis nagu me ei rääkinud sellest, ta ise ütles, oh, Kaja! Ma ei teadnud, et ta oskab seda sõna. Väike wunderkind, 2-aastane. Sa oled tubli. Minul käis kuller ja ma sain kingituse. Jälle eelmine aasta ma sain ka italalt sünnipäeva kingituse. Ja tänavu ka. See on mu top 3 kindlasti kodutarvikute, sisustuse, koduasjade bränd. Oi, see on ilus. Ossaks. See vaas on nii ilusat värvi. Ma tean täpselt, kuhu ma selle panen. Nii ilus. Hästi sobib meie koduga see värv ka. Meil on siuke hall ja pastelline kõik. Ja väga segamini. Aga ime ilus. No nii kena. Tuon käes. Elja on ammu juba koolist kodus, teeb kodutöid. Mina lähen poole tunni pärast kodukohvikute esimesele nii-öelda häälestuskoosolekule.
ja siis me leppisime naabritega kokku, et pärast seda meil tuleb nende juures purksi õhtu, kuna mul oli seda Liivimaa liha või see hakkliha, mis vajas kiiresti ära tegemist, siis ma tegin pifid valmis. Ja siis mehed saavad need ära grillida seni, kui mamad on... Ma teeme vaata. Sa segad purksi kastet ja nii tubli oled. Kuni mamad on koosolekul. Võt. Nii, olen valmis minema. Ühesõnaga 2020. aastal tuleb ka kohvikute päev. Ma ei tea, kas me oleme 100% otsustanud, et me osaleme, aga me lähme kuuleme, mida korraldajad räägivad sellest üritusest meile. Vaatame, kas me oleme, otsustame, kas me oleme motiveeritud tegelema sellega. Ja siis, siis lähme pärast raiude juurde. Ma panin juba ka valmis. Ja bifid panin ka sooja. No sooja ei panda, aga tegin valmis. Ja see on see lille pott, mille ma sain Italalt sünnipäevaks nii armas. Helen, kus me lähme? Kohvikute päeva kaasalakla. Kas tuleb raiuhind 2020? Kas tuleb raiuhind 2020? Ühesõnaga, me lähme nüüd koos võib-olla. Ma tean, mis sellest saab. Valmis või? Mm? Valmis või? Ei ole. Helen on võtta kaamera hirm, ei ole hullu. Küll me selle kohviku ajaks välja ravime. Kohvikut ajaks, millal see... millal see hirm algas, ütle mulle? Ei, aga sul on paremaks läinud ikkagi, sest et varem sa oled ikka täiesti vait nagu supk. No nii, lähme siis. Et kui on selline tunne, et inimesed käivad paperit ringi. Kas on meil mõtet teha seda tutvustavat, mis meil oli nüüd maksi? Nii, mis meil targemaks saime? Mis me saime? Tuleb. Me ei rääkinud sellest, aga 15. veebruarist tuleb ära otsustama esinejat, kes... Palju meil arvad saime? See ongi see, et... Kultuurkapitalilt küsivad toetust. Okei. Okay. Palju maksma läheb ja peame esitama neile. Kultuurkapitale, meil on korusin. Ja lähed küsid seda. Miu ütles, et näe lava on juba valmis. Et Raiuhundi lava on välja ehitatud. Tere, ma kassi põhjad lihtsalt mõnige mõele. Võib-olla tahtsiski sinu sülle eest. Oi, nüüd teen. No millega hakkame siis nüüd siin neid... On purksi aeg! Purksile! Kuule, me tegime esimesel Raiuhundi aastal neid ka ju selliseid purkse. Jaa, see oli lõpus oli siis, kui me teid kõik sai otsime sõidu maja. Siis me vorkisin neid juurde ju. Tere Brexit! Registreerid, reageerid ka juba. Viimaste läks ju tegelikult, sest nii pidi võttes nagu juba hästi. Täiega hästi läks ja nad olid üli rahul ka nende veisepuksidega. Kuule, kui siia sai pandud nagu kõike vahele. Jaa, jaa. Sinna nagu läks. Nelja aurist suksed purgerid. Mis sa tõi? Mis sa siis? Mida? Alaveri Mati komplekt. Sausti, sausti. Üles suus. Nii hästi lõhnab. Näeks tomata peeta. Selle võib sulgeda. Proof her. Ka nüüd on lõhtusegiks või? Ei, need on hommikuks. Siga. Need on neid vaatamiseks. Siga. Ei ole. Ikka. Vaata, kilus on. Wow! Tule juba ära. Kas ta võib paberi vahet süüa või? Mina ei saa paberi vahet süüa. Ah, õige see. Ma olen täiesti valmis selle endale võtma. Kas rohkem pole näljaseid meil? Tule siia, ütti ka. Nämma. Ta. Nii, teeme lahti. Üli maitse. Mis sa tähed? Mine peaks uja. Meil on olemas üks esineja, fotograaf, kogu vajaminev tööjõud. Mis meil veel olemas on? Meie. Meie? Aga see ongi kõik, mida meil vaja on. Jaa. Loodetavasti rapsavõidud. Purkse jookan. Sest et see on Raiuhundi purks ju. Meil on lava peaaegu olemas. Sina istud siin üksinde nagu muhkel, et oled koju minna ammu juba, jah? Nii armas oled.
Pita ütles, et palun üks chia magustoid kõrvale panna. No näed. Nii et järgmine aasta, kui ta müüb, seda peab ühe magustoidu saama endale. Ja me seekord teeme kohasti rohkem, kui näid, et läksid niimoodi. Siin see maja, mis on see... Ja panna kotta läks vama mulle. Ma tahaks seekord piramis uute teha. See on magamas toas ja suks värvi lambid. Tere! Külma kift, aga kui see liiga palju on, siis... Milline maailma kõige lähedam kodukohvik? Sina küsid. Kuule, kas ta mu sünnipäevale tulete üldse või? Aijaa. Oota, mida see oli? Üle homme, aga... Mis on või see kostüümid, mis ma selga panen? Aga teil lõpus masin olemas. Aasta 91. Mis see oli aasta? Ära hakka pihta. Küsi oma ema käest. Jaa, mu ema saats mulle kostüümi. Ma paneme selle, aga see oli tal 98. aasta foto peal. Ta enda arvates oli 91 aasta sellega. Mis teema sul on? Ja ta oli liiga kõrgemus. Mis aasta sul on selle sünnipäevaga? Mis teema sul on? No kõlge, okei, tšau. Väga produktiivne oli täna. Iti kalli. Näeme siis, vasti jälle. Näeme siis, kui näeme või näeme teine kord. Me tegime valesti, Sten. Ei, uuesti mööda läks. Täitsa mööda. Tegi veel. Kalli. Teeme. Ei oska enam valida. Aitäh. Ei. Valli. Alla. Ei, alla. Jää, vaata. Kesi käib niimoodi. Jõuad siin lähme kokku. No. Alla välja. Oota. Peaaegu. Peaaegu. Oota. Ei ära vihi sellega. Tubli! Jah. Tublid! Mas? Mis te teete siin? Kuule, supiloitud. Uku ütles mulle supiloitu. Uku, vas. Ja siis ta hakkas vas ütlema nagu väike sakslane. Mis? Vas. Vat. No võt, aga tead see mis või? Tules. Läppi siin peale. Tere! Suur suured, teeme vist palju. Meil on palju, jah? Tegi siia jääda või? Jah. Tere vlog. Ma olen vähemel toonud koolist ära lapsed, koopi te nägite ja seegi. Ma tõin nüüd Elli koolist ära, sest ma olen lubanud Elli juuksurisse. Hendrikku tõi ennast ise töölt ära. Aga me oleme uuskasutuskeskuses, sest mul on homme sünnipäev. Mul on homme stiilipidu. Teema on aasta 91, mis on keeruline, sest aasta 91 ei olnud vaata kellelgi väga midagi selga panna Eestis. Ehk siis see ei saa olla väga ajastud ruuni, et ma pean ostma endale basic riided, mis on hästi koledad. Või siis, mis on hästi 80-ndad. Mul on siin mitmeid valikuid. Hendrik kohe filmib teile. See on nii kole! See on võrratu! Vaata jälle! Ossa püha buss, nagu mini hiire! Ma vist isegi ei saanud... Isegi vist ei saanud kaadrisse siin, sest sa olid nii võrratult mini hiir. Ma olen ainult pildi saatma. See on täiuslik. Keerata. Mis suure põnane. Keera siia põle. See on võrratu. See on Hendriku valitud outfit. See sellised kandimaalast. Ma saadan emale. Tegelikult mu ema nägi küll selline välja kogu aeg. Noh, nii. Ja kas ema poolt väga moekas tol ajal? Oli. Jaa, aga et oli. Tere tulemast Ennule, Tallinn Kärta. Mis on jumalagi? See on päris tuus. Samas ka see. Ma tahtsin öelda, et ma valisin selle türkissinise, minu Hendrik valis, mulle ma proovisin ja see on täiuslik, sest minu 91. aasta stiiliikoon on minu ema. Sest ma mäletan teda piltide pealt. Kui ma ise olin beebi ja tal oli üks väga äge siuke Pepita mustriga kostüüm ja mulle tundub, et seda ta oleks kandnud, nii et see on ilmselt. Kurkume alla. Kurki või sa natuke? Head isu, nunnukad. Head isu. Me see meil iga salatit. Joome värskilt pesite täpel sinni mahla, kõks mul ilm. Ja siis me lähme kuhu? Juuksurisse. Hendrik sõib suppi ja tuuletõskud. Heidi su, Hendrik. Heidi su. Hakka.
kuidas sa, kas sa tunned, on vesi paras või tahad jahedamaks või soojamaks? On paras. Kaltsukas sellega jõudnud, oli näite, mis sa leidsid. Kas nüüd Hendrikule teksale mõtlema, proovin neid, kas mulle ka sobivad. No, proovime siis. Mis teete pliksid? Kulistame seal põrse. Mis teie vend tegi? Sodis kapi täis, enam oli siin täiesti vähemalt. Mul sidrukud on tublid, jah, aga kogu võttis õnneks harilikku vähemalt. Ja sodis täis terve selle kapi siit, terve köögikapi, sõnaga, ta on täielik siga. Okei. Täielik jobu. Puhakan kõik kapera, kui ma juba puhastan. Näe, meil on selline aasiapäevane kanaroog, täna magusapu, sibula ja paprika ja mandlit taga. Just käsupähkaid pole. Nema. No, mis teed? Mina tükeldan kartulisalatit, vana kokandus virtuoos, nagu ma olen. Anni tegi juba purgandi valmispäeval. Anni on kullatükk, see on tee otse minu südamesse, kui keegi hakib ära. Keed aga purgandit. Ja seal tuleb armastus. Jah, nii on. Kust ma muidu sinna südamesse pääsesin ikka porgandi käitmisega. Kust oma vana sõna? Mis pidu veel tuleb? Meil pidu tuleb vanakooli pidu. Singi rull, teeme ka. Singi rulli ka? Jah. No võib teha ikka. On jääme. Aitäh! Nüüd vast aitab ka või? Nema või? Üks amps veel. Okei siis. Ja väike amps muidugi. No nii. Tere õhtust. Mul on homme sünnipäev, aasta kõige pidulikum päev minu jaoks. Ja mul on veel kaks. Vist jah. Mul on veel kaks seda Ole Henrikseni maski alles, selle nimi on Power Bright. Ei, ma ei tea, kus seda saab. Mul on need siga kaua olnud ja ma kasutan neid, raatsin neid kasutanud, siis kui on väga pidulik päev. Eks minu sünnipäev. Hakkasin juba näkku panema endale seda, siis ma mõtlesin, et kui ma siin juba seisan, et siis me võiksime nagu vestelda natukene selle video lõpetuseks. Me tegime Hendrikuga kartuli salati valmis, kuna ma otsustasin, sest Anni küsis mu käest, et mis su sünnipäeva teema on, siis no tüdrukudel on ju teema peod, eks ole, Elileitil. Et mis minu peo teema siis on, et ma mõtlesin, et ai, et teeme siis aasta 91, sellise kui ma sündisin. Eks ma saan 29 aastaseks ja meil on siis selline natuke nagu teemapidu vähemalt, mõtsin kõigile, mis selga peab panema. Ja ma tahaks kindlasti teha mingi väikse viktoriini värgi või kuldvillaku. Ja siis ma mõtlesin praegu, ma olen tegelikult super väsinud, aga
Võiks täna mingid asjad valmis teha, sest homme me läheme kõigepealt. Ma lähen juksurisse hommikul. Siis me lähme perega sööma kolme sibulasse. Ja siis pärast seda mul on kodus pidu. Lapsed lähevad onami juurde. Ja sellega ma peaks täna tegema mingid ettevalmistusi ära, et homme oleks lihtsam, sest homme meil on päev nii täis. Aga see mask koosneb kolmest sammust. Esimene on selline suhkrumask, mis lõpeb 10 minutiks peale jätta. Teine on mingi selline C-vitamiini kokteil, hästi selline, hästi kange. Ja siis kolmas on mingi glow, mingi keel. Aga see toimib hästi mul. Ja kui mul on mingi tähtis päev, tean, et tahan, et meik istuks väga hästi, siis ma alati teen eelmisel õhtul maski. Ma räägin aga mõtlema, et tegelikult ju see suhkur on natuke liiga abrasiivne. Tavaliselt ma ei kooriks oma nagu suhkruga. Mul on näiteks juba, ma näitan teile, mis on üli hea minu mõelest. Selleks, mis on üli hea näomaskide tegemiseks. Ja see säilib ka, kuna see on kuiv, on Marokko rasvul savi. Selline looduslik savipulber. Segad selle õliga ja veega ja siis hõõrud endale näkku. Selline mask nagu või keha või kuhu iganes põhimõtteliselt. Ma soovitan seda, et suhkruga ärge tegelikult nägu kooriga, sest see teeb... Ma isegi ei tea, miks see mask on. No see mask, no mulle isenesest see kolmend on nii väga meeldib. Ja ma seda tavaliselt väga ei hõõru ka endale näkku. Aga suhkruterad on nagu teevad sellised mikropraod. Haavakesed su naha sisse, see tegelikult nagu ärritab hea naha, mis on väga õrn. Aga ühesõnaga jah, mul on siin, ühesõnaga mul on oma sünnipäev ja ma filmin seda ka, nii et ma selle vlogi lõpetan täna ära. Soovin teile ilusat nädala algust. Juba lahe, et te viitsite seda videot vaadata. Ja siis näeme järgmises videos, kus algab minu sünnipäev, ehk siis sünnipäeva hommik. Sünnipäeva juuksur, sünnipäeva lõunasöök, sünnipäeva pidu. Pange sellele videole like, tellige seda kanalit, kui teile viitsis, kui teile tundsite, et teile ei hakanud seda videot vaadates igal, mis on väga hea, sest see video on ilmselt päris pikk. Nii et thanks, te olete täielised trooperid. Ja kohtume järgmises videos, ilmselt neljapäeval või reedel, võib olla. Tchau!